Nyob zoo na, hnub no yog vas thib 22 lub 9 hlis ntuj 2025. Ntawm no kuv yog Lauj Pheej Tsim, kuv yuav tham sob lus no ncaj qha mus rau tus yam no Xaiv Cia Lis nyob rau Thaib teb, thiab tus Vam Txawj Xyooj nyob rau Thaib teb, tus Tsim Muaj Yaj nyob rau Nplog teb. Nej peb tug no tig pob ntseg los mloog na. Kuv yuav tsis xav los hais nej npaum li cas, tab sis nej tau thuav tshem peb ntau tsav ntau yam los nej tseem paj tib xeb hais tias kom peb muab pov thawj los saib nej tau hais li cas. Tej kev no ua cas koj hais tag es nyuam qhuav hais qaub ncaug tsis tau qhuav koj twb ntxeev koj cov lus, kom koj nco zoo zoo na. Vam Txawj, koj yog ib tug neeg yug muaj niam muaj txiv, nrog Hmoob nyob loj hlob na. Xaiv Cia Lis, neb nrog Hmoob nyob los txog tav li no, ua neej nrog Hmoob xwb tsis yog nrog mab sua na. Ua cas neb yuav los rhuav tshem, neb hais tias yog cov ntseeg no ua txhaum nej peb cov uas tsis ntseeg no qhov twg? Nej txoj kev thuam, hais txog txhua tsav txhua yam, hais txog xwm kab, hais txog rab qeej lub nruas, hais txog kev ua nyuj dab, ua dab roog, ua tsav puas yam, tej no puas yog nej rhuav tshem? Nej cov neeg ntawm ko nej yuav ua tsab ntse ua luaj li? Puas yog? Nej hais tias kev ua neeb ua yaig yog neeg ruam xwb, tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj kev kawm, tsis muaj ntaub muaj ntawv, es ces los ua neeb ua yaig, kho tsis tau neeg zoo li. Tus neeg uas yam no los ua neeb ua yaig es muab ntawv thuav zias mus kawm tom hoo hias tsev kawm ntawv los xwb ces tus no Hmoob tsis siv na. Hmoob tsis siv, Hmoob tsis coj los kho neeg ntiaj teb na. Kuv hais rau neb ob tug ntawm ko na, neb yuav hais tias tus neeg ua neeb yog neeg ruam, tsis muaj kev txawj kev ntse, tsis muaj kev kawm, yeej ruam na, yeej tsis muaj kev txawj kev ntse na. Tus neeg ua neeb hnav phem dab tuag na. Tus neeg ua neeb yeej hnav phem dab tuag na. Ua cas ho yuav yam no hnav phem dab tuag? Ib tug txiv neeb na, xya hnub twg tsis kom leej twg tuaj hawm nqa nyiaj tuaj rau na, nws tsuas yog ua neeb, dab neeb los tshoj los thawj na, teev tiam los kho hauv nws vaj nws tsev. Leej twg kwv tij neej tsa leej twg ho vam txog thov txog los lam mus pab xwb na. Tsis tau hais tias o kuv txawj ua neeb es zoo nej tus xib hwb ko mus khob lawv qhov rooj na, mus khob qhov rooj hais tias o hnub no kuv txawj neeb na, es nej kev zej kev zos nej leej twg puas toob kas kuv ua neeb no ces kuv yuav tuaj yam no ua neeb kho nej no. Puas yog? Peb tus neeg ua neeb na, peb ua tom peb vaj peb tsev, peb tsis tau mus ncig zej ncig zos ua na, tsis tau mus thov leej twg na. Nyiaj na, luag kom mus ua neeb, luag tus txawj xav muab tau li cas los yuav, tsis muab los yeej tsis tau ntaim lawv li ib qho li os. Piav txog peb kev ua neeb na, yuav mus thuam ua luaj mob tas npaum. Nej tus mus ntseeg tshawj na, nej tus xib hwb nej hais tias txawj ntse, kawm tom tsev kawm los muaj qib muaj dua muaj phau ntawv, muaj ntaus thwj ntaus yeem tib si, kawm tag siab siab heev los no na, es hnav zoo zoo xwb los tsa tau tus neeg dig muag, kho tau tus qhov muag dig, kho tau tus lov npab lov ceg, kho tau tus mob tus nkeeg, kho tau tus tuag sawv rov los. Coj peb mus saib soj, kho tau pes tsawg caum tus cov dig muag es lub qhov muag cia li zoo, kho tau pes tsawg tus cov uas yam no lov npab lov ceg, tsa tau tsawg tus tuag tom qhov tuag los lawm. Ua cas yuav mus lam tau los hais cov lus no mas yog lus dag tiag tiag sim neej no na, neb ob tug ntawm ko na. Dag loj npaum koj tseem yuav los ntxeev hais tias cov neeg tsis tau ntseeg no los mus tawm tsam nej. Neb xav kom zoo zoo na. Neb hais tias yam no laij liaj mus rau tom hauv ntej kom txhob ntsia ntsoov tom hauv ntej tsam ho mus laij raug qhov twg los yog txhob ntsia tom qab. Tej kev no nej yuav mus lawm tom ntej no nej mus nej los as, cas laij liaj tom ntej es cuam tog khaub rau tom qub qab kom raug neeg tom qub qab los, nti qaub ncaug rau tom qub qab, tso quav rau tom qub qab. Neb ob tug dev dag neb ko na. Nej tus xib hwb uas tau mus kawm tom tsev tshawj muaj qib muaj dua muaj ntaub muaj ntawv, tus no los kawm khu xa na dag noj dag haus na, tos noj zoo hnav zoo na. Xya hnub twg nej yuav tsum tau nqa nyiaj mus rau na puas yog? Yuav tau mus khob luag tej qhov rooj ib yim dhau ib yim, ib tug dhau ib tug, mus khu xa na ib tug dhau ib tug na. Es tej noj zoo hnav zoo puas yog? Txoj kev dag no na, nej yuav hais peb kom mob ces peb hais nej kom mob xwb na. Txhob mus raug rau tus neeg uas nyob zoo na, kuv tsuas hais rau peb tug nyuag dev dag no xwb. Kuv hais rau neb na, neb yuav tawm tsam kuv kav tsij tuaj tawm ntag na. Neb ob tug ntawm ko na, nej cov li phais kas moos ko tuaj nyob ntawm ko paub tag nrho na. Kuv yuav rov qab los piav thaub thim txog nej cov Hmoob Nyab Laj thiab Hmoob Nplog txoj kev los ntseeg tshawj na. Xyoo 1990 rau 91 92 ntawd, xib hwb Vam Txoov tau xa ib co kab xev nyob rau teb chaws Amelikas hais txog txoj kev ntseeg los rau teb chaws Nplog mus rau teb chaws Nyab Laj, los tsheej hnab npas lus xwb. Peb tus kwv tij hu ua Tsu Lauj no ntag tiag tus xa cov kab xev tuaj mus rau nej lub teb chaws Nyab Laj na. Cov kab xev ntawd xa los ntau dhau heev, mus txhiv los tsis muaj nyiaj txhiv thiaj hais tias koj yuav kom kuv xa cov kab xev no mus rau cov neeg tau mloog, koj yuav tau muab nyiaj los pab mus txhiv thiaj tau. Xib hwb Vam Txoov thiaj tau muab me ntsis nyiaj los es Tsu thiaj mus txhiv tau cov kab xev ntawd xa rau Nplog teb mus rau Nyab Laj teb thoob plaws. Thaum lawv tau cov kab xev no lawm, nyob Nyab Laj teb lawv thiaj li los mus muab cov kev ntseeg no los kawm, coj los ua siv rau Nyab Laj teb. Tsis yog kawm ua yam no kev ntseeg ho cia li los mus khu xa nas ua kas moos, yuav tua nom tua tswv, ces los ua tshawj ces los nyob tsheej pab tsheej pawg ces los ua ntau tsav ntau yam. Lawv thiaj muab pab Hmoob Nyab Laj ntawm ko txhom ntes qaum teb mus ti ua qab teb, coj mus cuab mus kaw na. Ces pab uas neeg uas ntawd raug tag los tom qab rov qab tsim thiab, mas tus xib hwb yam no Vam Txoov ntawd nws ho tuag lawm na. Tuag lawm ces tom qab no tus xib hwb Npees Hmoob Vaj nyob rau teb chaws Amelikas ho los mus nkag rau hauv cov teb chaws Nyab Laj ko, los mus hais txog txoj kev ntseeg rau ces cov Hmoob Nyab Laj rov qab sawv dua ntseeg tuaj ces ntseeg txhua tsav txhua yam ua ntau tsav ntau yam thiaj raug Nyab Laj cuab Nyab Laj khi. Ces xyoo 2005 ntawd na, ces Vam Meej Yaj no, Nchaiv Tooj Thoj ne, Yaj ntawd ne, cov no na, xib hwb Npees coj Nyab Laj teb tuaj tiag, muab cov kev ntseeg no tuaj mus, nim no thov tom kev pab tom UN tiag, thiaj li tau kev pab tod. Tiam sis kuv hais rau nej na, txoj kev ntseeg ntawd yeej zoo kawg nkaus tiam sis tus neeg coj tsis zoo, ces mus txog qhov twg los yeej coj phem na. Yog peb cov no yog cov neeg phem li nej cov Hmoob Nyab Laj ko, tus Vam Meej ko tsis muaj hnub tau tawm tuaj mus txawv teb chaws na, hais npaum no rau nej na, kuv yuav tsis piav lub paus rau lub ntsis. Txoj kev ntseeg, ntseeg phem lim hiam qias neeg no, hais npaum no na. Leej twg ua xib hwb ces phem qias neeg na, kuv hais rau nej li ntawd. Tsis tas li ntawd kuv rov qab piav thaub thim txog rau hauv lub teb chaws Nplog. Xyoo 1990 mus rau 92 93 ko, cov kev ntseeg no los mus poob rau hauv ces tus Suav Vwj na, ces tus Zuag Yaj na, poj niam na, tau los ua xib hwb coj cov ntseeg na. Peb tus xib hwb ua khu xa las nce toj nqis taug ces Suav Vwj thiab na. Los txog rau xyoo 1995 na, 95 ntawd mas tseem tsis tau muaj teeb meem. 97 98 ntawd ces ua ntau tsav ntau yam tuaj na, ua ntau tsav ntau yam ces muaj ntau npog qhov muag na, nce saum roob na, thiaj muaj teeb meem na. Suav Vwj ko lub neej mus dua qhov twg lawm na? Ces pog Zuag Yaj ntawd na, 2005 tuaj rau Thaib teb na, ces lawv Thaib thiaj muab ntes na, mus kaw rau Nplog teb 2006 2007 na, ces muab xa rau ntuj ceeb tsheej na, pog Zuag na. Kuv hais rau nej li ntawd na. Es neb ob tug ntawm ko na, neb yog tuaj rhuav tshem peb cov kev ua neeb no npaum li no, kev coj dab coj qhua, ib qib ib dua zuj zus, ib yam zuj zus, mas yuav muaj qha tham qha tauj npaum ub npaum no. Nej tsab ntse kawg yog, yog nej hais tias neeg los thuam ne. Nej poob rau hauv lub pas dej tam sim no ces nej yuav tawm mus qhov twg los lawv txawb pab dej na. Neb puas nkag siab hais tias neb tuaj nyob hauv ko neb ua dab tsi? Neb ua dab tsi nyob teb chaws Thaib ko? Neeg li phais kas moos yuav tsum nyob ncaj ncees npov, ua cas yuav los mus rhuav tshem Hmoob npaum no? Neb puas mus nrog lwm haiv neeg nyob mas los neb nrog Hmoob nyob mas? Neb tawm hauv lub teb chaws ko tuaj mus rau teb chaws vam meej, neb yuav mus lub twg? Cov teb chaws yuav txais cov neeg nyob UN ko na, Amelikas lub thib ib na, thib ob ces Australia, Canada, Fab Kis kawg na, puas yog? Netherlands, Norway, Norway tsis yuav tus muaj poj niam me nyuam na. Es nej mus qhov twg no mas? Mus tshwm rau luag lub teb lub chaw luag hais tias tus ntawd yog Txawj, Vam Txawj, tus ntawd yog Xaiv Cia Li no, neb ob lub ntsej muag ko neb mus nyob qhov twg nkaum qhov twg a? Neb mus nrog Hmoob nyob los mus nrog tawv dawb nyob mas? Niaj hnub no neb tseem nrog Hmoob nyob sas ces mus rhuav Hmoob loj npaum ko. Neb tawm ntawm Thaib teb ko los tawm tsis tau mus rau pem Hmoob Thaib, Hmoob tsis yuav neb na. Rov qab ua Nyab Laj teb ces raug kaw xwb na. Neb puas paub li ntawd? Nej puas paub hais tias tam sim no Trump los ua lav thab npas nyob rau teb chaws Amelikas no, muab txoj kev pab rau hauv koom haum UN ko txiav tu nrho. UN twb tsis muaj nyiaj rau nej mus noj mus haus na, tsis muaj nyiaj los xauj tsev na, tsis muaj kev xa tawm mus rau txawv teb chaws na. Es cas nej los mus rhuav tshem Hmoob no thiab kom nej tsis tau kev nyob li? Nej puas paub txog hais tias txoj kev nyob hauv ko zoo cas? Kuv twb hu kiag nrog Xaiv Cia Li tham lawm ne. Kuv ntshai tsam nej muaj teeb meem hlub txog nej lub qhov muag na. Thaum peb tuaj nyob ntawm ko na, ib yim Nyab Laj nyob ntawm ko na, tus niam txiv laus na, muaj teeb meem nrog rau nom tswv Nyab Laj na, lawv tuaj ntes kiag ntawm xu thib xam ko lawm na, tshuav ob tug tub mus loj leeb lawm thiaj ntes tsis tau na, cab rov qab mus rau Nplog na. Nej puas paub? Cov neeg tuaj npab vwm rau hauv ko UN yeej hais tias xa pov tseg tom hav zoov no lawm, cov ko yog tsis yog neeg zoo lawm, neeg npab vwm lawm na. Qhia rau neb li ntawd, neb xav hais tias neb nyob hauv ko es neb yog nyob teb chaws xeem li lawm neb yuav ywj yam no dhia txij ntuj no los? Neb rhuav tshem raug peb neeg txhua tsav txhua yam mob kawg nkaus, thuam peb cov kev ua neeb. Kuv no yog ib tug ua neeb kuv thiaj li los tawm tsam neb na. Tus tsim muaj nyob rau Nplog teb kom mus nrhiav ua yam no Zuag Yaj thiab ua yam Suav Vwj nkawd saib mus ua li cas lawm. Nws txoj kev ntseeg nyob rau Nplog teb, Nyab Laj teb, yog ua kas mees tauj xub nom tswv na, nws tsis yog ua yam no los txoj kev ntseeg es yuav raug zoo rau kev neej kev tsav na. Nej tab tom los rhuav tshem uas peb ob pab pawg neeg, ib pab yog pab mus ntseeg Tshawj, ib pab yog pab uas tseem coj kev kab lig kev cai yam no. Niam txiv, kom ob pab neeg no los tawg kev noj kev haus, tawg kev sib hlub na. Nej xav zoo zoo os, txoj kev no na, yog nej muaj teb muaj chaw los yog nej muaj pab muaj pawg ces nej khaws phom tuaj tod tuaj puas yog? Ho cov uas tsis ntseeg ces tuaj tom no khaws phom rau nej puas yog? Txoj kev coj noj coj ua, poj rhawv kab yawm rhawv kev, poj ua tseg yawm ua cia, txheej ua dhau txheej tis ua dhau tis los lawm pes tsawg tiam es nej yuav los rhuav tshem npaum no. Nej peb tug ntawm no na, nej cov ntsej muag puas yog ntsej muag Hmoob? Puas yog hais lus Hmoob los yog nej hais lus tawv dawb los? Kuv nug nej na, es tseem los muab kham tham nug ub nug no, kham tauj li ub li no los teb ua dog ua dig ko, paub kawg nkaus a, txoj kev lim hiam ko na. Tauj xub kuv me, tawm tuaj me, tawm tuaj na. Tus Vam Txawj koj tawm tuaj ntsib kuv me. Tus Xaiv Cia Li kuv hu kiag nrog koj tham tas, kuv twb hais qhov zoo rau koj ne, ces koj tsis yuav. Es koj niaj hnub los khwv nyiaj saum YouTube li ko, nej ob tug ntawm neb ko na. Nej cov ko yog tab tom los ua kas mees es kom ua yam no, Hais tias nej hais tias o tsam no na, nom tswv Nplog lawm, nom tswv Nyab Laj lawm, neeg tauj xub peb li ub li no es kom UN xa nej mus txawv teb chaws. Qhov no yog peb muaj ib tug twg los mus hais kiag cov cai no rau hauv UN, UN puas yuav nej cov dev lwj kas zoo ko na los? Nej pom tau hais tias Vam Meej, Xwb Npees lawv pab tau Vam Meej lawv mus txog rau tid lawv zoo cas thiab Vam Meej thiab Xwb Npees nkawd twb tsis sib haum ne, puas yog? Yog Xwb Npees tso Vam Meej lawv tseg, Vam Meej rov qab los coj uas yam no neej zoo ko mus txog rau teb chaws Amelikas ces qhuas qab qhuas tsau. Ces yog nej ho rov qab los tauj xub li ko es kom uas nej tau cov ntaub ntawv ko los tso, los mus xab nram rau tom UN hais tias o nom tswv yuav tua nej yuav hlais nej tiag tiag lauj, kom lawv cia li tshem nej hauv lub teb chaws Thaib. Tab sis nej tsis yog ib tug neeg ncaj ncees na, nej tuaj nyob hauv ko nej tuaj lib li ko, kuv muaj peev xwm hais rau lawv na. Tooj Hlau na yog ib tug neeg dawb huv na, Tooj Hlau tsis ua li neb ua na, Tooj Hlau lawv coj cov neeg khiav mus ua liaj ua teb na. Nej nyob hauv ko twb tsis muaj quav tsoj na, cas yuav los mus sab ntse ua luaj li. Nej los rhuav kom Hmoob tawg pab tawg pawg tawg tswj no puas yog? Yuav ua khu xa nas kom neeg los nkag nej cov kev ntseeg ko no, es los khu xa nas zoo ko xwb. Nej muab nej niam nej txiv, muab nej neej nej tsav nej kwv nej tij hu ua Ntxwj Nyug no xwb na, leej twg los hais ib lo lus nej ces nej tias Ntxwj Nyug tawm tsam nej no na. Es muab nej tus niam tus txiv hu ua Ntxwj Nyug ho muab nej tus ntoo khaub lig ko los hais tias yog nej niam nej txiv nej pog nej yawg no los, nej tus uas cawm seej no los, nej tus Vajtswv nej tus cawm seej no los, nej npab vwm lawm los? Xav zoo zoo na, rau hauv ncoo siab xav na, kav tsij tuaj tawm tsam kom tiag na, tawm tsam kom tiag. Tsam ib ntsis ces nyob tus ntoo khaub lig xwb os, nyob zoo na.